Давай, Валь! Голбат! Торпите, торпите! Играшки, играшки! Сука, сука, чарче! Голбат! Думали! Клайдос, Сембра, Клайдос! Давай играйте, сука! Ужмай! Дай его, давай! Жюрятит крашку! Падедок! Давай! Давай! Стоп, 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 стоп! Сергей, кокшар, кокшар! Ну, блядь, который! Старый, блядь! Поднимай! Čia nėra ką prašė, bet pats susimažinė. Pasukit kamulį. Thank you.
Dudu. Salve! Alo bol. Ja problem mūsų kraujo žuvo. Thank you.
paprašyti maus. Kūrė! Tai grįžtami gynybą vyrai. Paikia paėmės, net žaidimą reikia. Давай.